Thank you very much, our Lotus Choir, for guiding us through this time of singing carol for Christmas. So, ladies and gentlemen, it's now time to listen to the word of God. Ndintaya kuti timvetsere mau a Mulungu mawa uno pamene tikuyamba service yathu. So, let me call Pastor Michael Maganga to give us first message. Tiye talandire abusa Maganga pamene akubwera kutsogolo. Mwadzuka bwanji nonse tikhaso nthawi yogawana mawu a Mulungu ndikupoti tikantha pambana kwambiri. Mauno titsegule Luka chapter 15. Luka chapter 15 from verse 11 ndiwerenga. Luka chapter 15 kuyambira verse 11. Ndipo iye anati, munthu wina anali ndi ana amuna awiri, ndipo wang'onoyo anati kwa atate wace, Atate, ndigawiretu zanga zapachuma chanu. Ndipo iye anawagawira za moyo wace. Ndipo pakupita masiku owerengeka, mwana wang'onoyo anasonkhanitsa zonse napita ulendo wake ku dziko lakutali. Ndipo komweko anamwaza chuma ndi makhalidwe achitayiko. Ndipo pamene anatha zace zonse panakhala njala yayikulu m'dziko muja, ndipo iye anayamba kusowa. Ndipo anamuka nadziphatikiza kwa mfulu imodzi ya dziko lija. Ndipo uyu anamtumiza kubusa kukaweta nkhumba zace. Ndipo analakalaka kukhutitsa mimba yace ndi makoko amene nkhumba zimadya. Ndipo panalibe munthu anamninkha kanthu. Koma mmene anakumbukira mu mtima anati, antchito olipidwa ambiri atate wanga ali nacho chakudya chochuluka, ndipo ine ndiwonongeke kuno ndi njala. Ndidzanyamuka ndipite kwa atate wanga, ndipo ndidzanena naye, Atate, ndinachimwira kumwamba ndi pamaso panu, sindinanso konse kutchulidwa mwana wanu. Mundiyese ine ngati mmodzi wa antchito anu. Ndipo iye ananyamuka nadza kwa atate wace. Koma pakudza iye kutali, atate wace anamuona nagwidwa chifundo, namthamangira namkupatira pa khosi pace nampsonetsa. Ndipo mwanayo anati kwa atate wace, ndinachimwira kumwamba ndi pamaso panu, sindinanso konse kutchulidwa mwana wanu. Koma atateyo ananena kwa akapolo ace, tulutsani msanga mwinjiro lokometsetsa nimumveke, ndipo mpatseni mphete ku dzanja lace ndi nsapato ku mapazi ace. Ndipo idzani naye mwana wang'ombe onenepa, mumuphe ndipo tidye tisekere, chifukwa mwana wanga uyu anali wakufa ndipo akhalanso wamoyo, anali wotayika ndipo wapezedwa. Ndipo anayamba kusekera. Mpaka verse 14
mpaka verse 24 ndawerenga. Chimene ufuna ndikambe maono kwambiri ndichokhudza kuti ngati ufuna kukonza vuto tiyenika kudziwa vuto lobwinobwino. Ndichoncho eti pano tili mu nyengo ya Christmas. Ndikhupa ambiri tikudziwa chimene timakumbukira pa nyengo ya Christmas eti kubadwa kwa ndani? Kubadwa kwa ndani? Ena simukuyankhula muukira. Kubadwa kwa ndani? Ine ndikamayankhula ndikafunsa inunso mudziyankha kuti tiyende limodzi eti. So kuti papezeke solution pa vuto pamene kuti vuto lidziwike kuti vuto ndi chani. N'chifukwa chake mukapita ngati ku chipatala sangofikira kupatsani mankhwala amakuyezani. Ndichoncho eti akadziwa vuto lanu kena kwamupatsani chani mankhwala. Suti adokotera amati tili ndi panado ambiri ndi aliyense timpatsa panado. Ayi, ena amapatsa panado, ena amapatsa kani mankhwala anji, mankhwala osiyanasiyana chifukwa kuti mogwirizana ndi vuto lake munthuyo amalandira mankhwala. Koma ngati vuto sili kudziwika ndiye kuti pali vuto lalikulu. Tili modzi. Namvapo munthu wina atapita kuchipatala iye amamva kupweteka kuti akudwala, anthu amadzoti akudwala koma kumuyeza amati alibe chani vuto. Munaonapo anthu amenewo eti mukakhala m'mamidzi umu ndi m'malo ena anthu amati zamu anthutu zimenezi zaufitifiti ndichoncho. N'chifukwa chake ngati ukumva kupweteka koma sanakupeze ndi vuto pali chiyembekezo. Chiyembekezo chimabwera pamene akupeza ndi chani vuto. Ndifake chofunikira kwambiri pasanabwere solution pakuyeneka papezeke vuto. Kodi chimene chikupangitsa ichi chizikhala chonchi ndi chani? Nthawi nake tili ndikukhala ku Blantyre timamwa madzi kuno timati Longo Water Board ku Blantyre Water Board. Ndi napezeka kuti bili imene abwera ku nyumba kwathu inali yayikulu kwambiri yoti aliyense anadzidzimuka noti bili imene bwanji. Ndi monga anthu sidakaza vuto lindilathu nakaza vuto la water board ndi dapita kukakangana nawo. Ndinapita mama wa chamma 8 koma water board samvetsetsa kuti akhoza kugonjera yayi. Ndi tinakangana nthawi tali mpaka chamma 10. Ndi anatuza kuti mokuthandizani ndi ndikuona ngati afuna kuti atithandiza atichotsera ndalama. Ati mokuthandizani mupite ku nyumba mukatseke malalo onse ndi mukayang'ane mita yanu ngati ikuyenda. Ikamakayenda mukambe ufufuza kuti pamene panaphulika ndi pati pakupanga kuti madzi adzitayika. So zoti awutabwera madzi oti ngati madzi akupezeka kuti bili ndi yayikulu pakhoza kukhala pali chani vuto. Mwamvetsetse? So choyambirira kuti pakhale yankho mupeze chimene chikubweretsa vuto. Kodi chimene chikubweretsa vuto ndi chani? Mukachipeza chimenecho yankho silikhala lovuta yayi. Koma anthu ambiri timangofuna kupeza yankho tisanapeze chani vuto. So kuti khale limodzi kuti tipeze yankho bwinobwino choyamba tipeze chani? Tipeze chani? Kandi mwathu atsiku ndi tsiku ena timakonda kukangana ndi azinzathu tipezeka vuto kumeneko chikuchititsa ndi chani. Komano ndifuna ndikambe zokhudza tchimo kwambiri m'mauno. Anthu tonse timafuna kukalowa ufumu wakumwamba. Aliyense amafuna akakhale paradise kokayimba ndi angelo. Sindikupata pakati pathu alipo amene ndi mtima ofunitsitsa ukapita kugahena yayi. Tonse timafuna tikasangalale kumwamba eti. Koma kuti tikasangalale kumwamba tiyeneka kukhala anthu wolungama. Kuti tikhale olungama palinso njira yopanga kukhala anthu otani wolungama. Ine nanda chipulumutso 2011 koma ndisanandire chipulumutso ndimapita kale utchalichi. Ndinabadwa banja la Chikhristu. Kuyambira ndili wang'ono makolo anga amatitengera kutchalichi timapemphera. Monga nanso ambiri kuno ku Malawi amene mwakula banja la Chikhristu timapanga choncho timapita Sunday school eti. Ndi amatiphunzitsa kuti ndewu ndi oyipa muzikhala anthu abwino muzikondana. Koma ndifuna ndifunse mukamakula mmachita zimenezi? Mapanga zimaphunziro Sunday school? Inenso nali mmodzi amene timaphunzira zabwino ku Sunday school. Ndikumbukira bwino mayanga amatipatsa nthawi imeneyo ana amene mwabadwa zakazo simungadziwa amatipatsa 1 kwacha imene timakadyera amene 50 tambala yoponya kutchalichi 50 tambala yokadyera. Ndeti maphatikizo oponya kutchalichi ndiodyera nkuyipanga gulu modzi ndikatani
ku Sunday school taphunzira kuti tizikhala anthu opereka. Kenako popita timatengana magulu nkukamenyana pa ground lina lake kwa amene amaoneka amakani kumbali yathu. Zaku Sunday school zikuthandiza izi. Koma apo zaku Sunday school amatuluka nafe tukuta siyani ndewu muzikhala opereka. Kenako tikamapita kumankati menyana kulandana ndalama imene anapatsana ponyo chali chikudyera. Sitinakule anthu abwino, tinakula anthu otani. Kenako mmene timapitiza kukula anzathu ena olimbikira namba kusuta ena kumwa palibe amene anaphunzitsa yayi. Ku Sunday school amaletsa zonsezi koma anthu anapanga zinthu ngati ziti. Pali sukulu ophunzitsa kuchita zoyipa ngati. Ku nyumba anthu amavutika kukhale mwana wabwino koma mukamakula amakhala anthu abwino. Alipo amene sanabepo kwawo ku nyumba kwawo sati kwa anthu ena ku nyumba kwawo alipo amene sanabepo. Ambiri mwa ife takhala tikuba ku nyumba eti kaya ndi ndiwo kaya ndi ndalama. Inenso nakula moyo otero ngakhale Sunday school maphunziro kukhala anthu abwino koma ndimapita kukachita zoyipa zosiyanasiyana. Mwachimodzi pamene makumbukira choti kwathu nalipo ana 4 amuna okhaokha. Tsono amayi athu atagula sobo ine nagaza kuti mmene anandigera sobo sanandikwane kaza ine ndikamwe owonjezera ndinapita pandekha kukaba napungula mukapo ndikumwa. Ndolowatsika ndatenga madzi ndikuthiramo ndikumapita kupewa mikangano ndi makolo. Kwa kuti mwana aliyense wa nyumbamo anapanga zomwezo. Ndembe nabwera mwana kodi sobo mwasungunula kale zakhala bwanji. Alipo anatiphunzitsa zikuchitika chifukwa chani. Chimene tifuna tipange find out kuti tipeze solution ya vuto la chani la tchimo. Anthu ambiri ngoti usamabe usasute usachite chigololo. Kodi anthu akwanitsa bwanji? Ali ndi mphamvu? Ali ndi kuthekera? Kodi anthu amene amasuta foja mukaza mangosute fota akufuna? Sakufuna koma foja anamba kuwalamulira. Ndicho chete? Olo muta unjikana mudzi wonse kuwalangiza akhozongogwedezera mutu pamene pake akatanibe. Ndi chifukwa chake moyo wanu ngati mukaza mukalowa kumwamba pochita zabwino muli kutali ndi njira yolowera kumwamba. Mwamvetsetse? So ndifuna ndifotokoze tchimo lenene ndi chani. Mukaona nkhani tawerenga lero ya mwana olowerera. Mwana olowerera anatenga chuma kwa makolo ake ndikupita ku dziko la chani lakutali. Mumvetsetse nkhani imeneyi. Atapita ku dziko lakutali anamwaza chuma chija ndi makhalidwe achitayiko. Makhalidwe achitayiko ndi chani? Kusuta, kumwa, mwina juga ndichoncho eti. Tilipo pakati pathu okonda juga. Palibe. Kwa chisapo ndikapita kalalikira kula azimayambira amakonda juga ena mabanja amathe 40 amadyetsa ndalama ku juga. Nchifukwa anthu amapanga juga pamakhala chiyembekezo chowina eti. Koma anthu amawina kapena amaluza. Anthu amatani? Maluza. So makhalidwe achitayiko ndi amenewo. Kumwa, kusuta, juga ndi zina zotero. Ndi mwana olowerera atatenga chuma mu dzanja la makolo ake anapita ku dziko lakutali kumeneko anaononga chuma imenechi ndi makhalidwe. Ndi makhalidwe achani? Ndi makhalidwe achani? Pali zinthu ziwiri apa. Kuchoka nyumba ya makolo ndi kuononga chuma ndi makhalidwe achani? Ndi pa zinthu ziwiri zimenezi chimene chili cholakwika chachikulu ndi chani? Limene vuto lenene ndi liti? Kuchoka chani? Tikuvana eti? Kuononga chuma ndi makhalidwe achitayiko ndi zotsatira za kuchoka nyumba ya makolo. Ndi mene lili tchimo. Anthu ambiri amalimbana ndi zotsatira osati vuto lenilenilo yayi. Nchifukwa ndi zovuta kuti anthu akhale olungama mukuyesetsa kuchita zabwino chifukwa chani? Chifukwa sakupeza vuto lenileni kuti apeze solution yokhazikika. Ndi mwana olowerera watenga chuma manja makolo wapita ku dziko lakutali wononga chuma ndi makhalidwe achitayiko kenako akupanga chani? Akudziphatikiza kwa mfulu imodzi ndi kuyamba kugwira ntchito kuti adzidzidyetsa adzidziveka. Zinatheka? So mukaona tikakamba nkhani ya tchimo palinso nkhani yokhudza chani? Lamulo. Eti? Anthu ambiri akazati lamulo linabwera kudzatipanga kukhala anthu otani? Wolungama. Lero lino Malawi muno mipingo ambiri imaphunzitsa anthu kusunga lamulo. Inenso ndapempherapo
nthawi itali pansi poyesa kusunga lamulo, koma ndizosatheka, ndizovuta. Koma ndi chifukwa chani Mulungu anapereka lamulo? Nzophweka. Mugaza kuti bambo wa mwana uyu amene amampatsa chuma kupita ku dziko lakutali, amagaza mwana akapambana, amagaza mwana zikamuyendera, amazoti akalephera, ndi choncho eti. Koma ndi chifukwa chani anamupatsa? Ena pali amati mwana akali anyanga nsase mutani? Ndi zimene amapanga bambo uyu kuti tikaone kuti chinchitikira ndi chani kumapeto kwake, koma amadziwa kuti akalephera. Mulungu amadziwa kuti ife ndife anthu amene sitingachite zabwino, ndife anthu amene tili oyipa, ndife anthu amene sitingasunge malamulo, ndi choncho eti. Tili modzi mbali ya uku. Tati choyipa chachikulu chimene anachita mwana ndi chani? Amusankha ambiri yayi, tuli kambali ka apa. Choyipa anachita chachikulu mwana ndi chani? Kuchoka nyumba ndani? Amen. Tonse haleluya. Choyipa chachikulu chimene anachita mwana ndi kuchoka nyumba ya makolo. So tchimo lenileni pa moyo wathu si kuba kapena kusuta kapena zoyipa zimene timachita, koma pamene mtima wathu ndi mtima wa Mulungu usali umodzi, limene ndi chani? Tchimo. So tchimo linabwera bwanji? Tikaona Aroma 5 verse yake ya 12 akuti n'chifukwa chache monga uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi, ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafikira anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. Akuti uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu ngati? Kenako imfa inafikira anthu onse chifukwa onse anatani? Anachimwa. 2011 inazero kuti ineyo kukhala ochimwa sifukwa ndikulephera kusunga malamulo yayi, sifukwa ndikulephera kuyesetsa kukhala munthu wabwino, koma ndi chifukwa choti ineyo ndinabadwa ndi chani? Tchimo. Inu ngakhale madzimba mlandu, vuto sinuyo, vuto munabadwa ndi chani? Tchimo. Tili kupulema ndi mwanzathu mtsikana dzina kuti Mamuti Letina, tili standard 4. Maona anthu ena ndi olumala amayenda choncheti, na ndi Letina pagulu lathu amentha zonse amayenda chonchi. Amayendera fa kufuna? Nthawi zina anthu ena oyipa konda kukemula. Letina tamayenda bwinobwino, ale sakuyenda, tawayenda. Letina angayende? Sakuyenda chifukwa chani? Akufuna kapena chifukwa anabadwa choncho? Ndio olotita muunjikira anthu onse kumulangiza Letina zinganthandize? Ngati pangakhale thandizo pafunikira ngati alipo mankhwala othetsa vuto liti? So tchimo ndi choncho, tinangobadwa nalo. Mwamvetsetse? Ndiye mphotho wa tchimo ndi chani? Kutanthauza tonsefe ngati sitingapeze solution, tikupita kuchani? Kuimfa. Kwa mothokozeka pomaliza tsiku la lero mophunzira amene tingamasukire ku tchimo. Koma chimene ndifuna ndikuwuze choti inuyo kukhala ochimwa si chifukwa kuti simukuyesetsa, koma munabadwa ndi tchimo kudzera kwa Adamu ndi Hava. Ndi mungagonjetse tchimo? Nthena ndikulalikira ndinampeza bambo ena akazaka 71. Ndiye napita, of course panopanda kula nthawi imene nali wachichepere kwambiri, I think nali zaka 22 ntajoina umene mission school. Napita kukalalikira. Ndiye akuti mwana wanga ugwira ntchito yabwino kwambiri. Ndiye nafunsa ndine olungama kapena ochimwa? Akuti ndikuyesetsabe mwana wanga. Ndikuyesetsa. Munamba liti kuyesetsa? Ine nabadwa mwatsopano ndi zaka 10. Pano 70. Mukufa ati musanalungame. Mpaka mbogosi mukuyesetsa. Koma sana ndimvere fama ndo ndine ndani? Mwana. Mwamvetsetse? Musakhe nthawi yoyesetsa ambiri kwa mutsekule chani? Khutu. Chitsanzo chomaliza ndikupatseni zokhudza tchimo, kuti inuyo simungagonjetse tchimo ndipo mulibe mphamvu yolimbana ndi tchimo. Ndi cha nkhani imene makondo kamba kwa nkamalalikira, nkhani ya matenda awa AIDS. Eti? Chilekezo ndi bambo aine ndi ofuntha amene amakonda madziwa zibambo ena. Ndiwoti asaone mzimayi wadutsa eti? Amathamangira komweko. Chilekezo bambo aine ndi anthu umene woyendayenda. Ndiye mukuyendayenda kwawo akatenga chani? Matenda. Apita ku nyumba, mayanga apezera ndi woyembekezera. Kenako ndene kobadwa ndine ndi choncho eti? Ndiye palibe njira zodzitetezera ku matenda amene amadzoti matenda amathopa nga transfer kwa makolo kupita kwa ndani? Ndiye tilekezo kuti zakhala choncho.
ndabadwa ndi kachilombo ka AIDS. Malangizo a ife aleta angandithandize? Udzidziletsa, udzitere, zindithandiza? Kwa ine zimene ndizopanda chani? Chifukwa chani? Ndabadwa nako kale kachilombo ka matenda chani? A AIDS. Ndimelili tchimo. Azibusa akamale kuti siyani zoyipa, siyani foja, siyani ufiti, zili ngati kuti akulimba na zinthu zosathandiza. Chifukwa chani? Ena amati mwimba chiminingo njovu zononga zatani? Zapita. Wabadwa kale ndi matenda, olodziletsa, matenda olinawo kale. Zithandiza? Chimene ukufunikira iwe ndi mankhwala. Chimodzimodzi tchimo. Wabadwa kale ndi tchimo. Ndiwe kale ochimwa chifukwa kuti unabadwa kuchokera kwa Adamu ndi ndani? Hava. Ndi akamati sungani malamulo zikuthandiza? Sizikuthandiza. Njifake mukuona dipi lamulo linabwera kudzaonetsera tchimo limene tinabadwa nalo. Kudzaonetsa kuti ndife anthu ochimwa. Kuti kenako tikazindikira vuto lathu tikapeze thandizo lokhazikika. Amen. Thandizo silili mwa inu kuchita zabwino kapena kuyesetsa kuti musamachimwe. Ena amati atizikondana wina ndi mnzake monga tizikondana zathu monga tizikonde feni yake. Zokha zovuta kukwaniritsa eti. Ena amati zikhala achifundo. Ndikupa nthawi ndisanalire chimutso nali wachifundo kwambiri. Panobe pang'ono zimandibwera za chifundozi. Nali chifundo kwambiri nthawi imeneyo nali pa skulu. Amene mudziwa Blantyre machokera Blantyre kupita ku library ya ku Blantyre, machokera ku Limbi kupita ku library ya ku Blantyre ukawerenga. Nina ndalama yodyera kuti nkapita library ndikadyere. Ndiye ndikuyenda nakumandazi mayi pa Queens apa. Atanyamula za katundu. Akuti achimwene. Atilaunda ari kuchipata. Olo kulanda wasema ndi chani? Kulaunda ndi chani? Atitulutsa koma tibe transport. Ine nakhudzika kwambiri. Zovuta ne. Ndatenga ndalama anga chankwatani? Kwapatsa. Aziwa kwambiri achimwene. Tsunaso ndikudutsa nsemwe nakumana oso anthu aja. Ati achimwene. Atilaunda ndinafusa. Kodi simunapitebe? Ndakuti ndali simunapite so misa munandibe mphandama ndakupatsani. Ati achimwene nachitsiro eti. Ndiwe ndaphunzira kuti anthu amene sura analopemphetsa anawachani akuba mwamvetsetse. So ndi chifundo chathu cha umunthu mukaza ndi chifundo pene ndingalowe kumwamba ndikuthandiza akuba ndingakalowe kumwamba. Njifake njira la kumwamba sizili mwa inu sili mukuthekera kwanu ili mukuthekera kwa wina wake amene mumphunzire pano. Amen. Njifake ndimafuna ndikuti mutsekule makutu musiye pansi maganizo anu musiye pansi ubwino wanu mumvetsere mawu a Mulungu ndi mtima wotseguka. Conclusion ndoti tilibe ubwino. Tilibe chani? Chifukwa nabadwa ndi tchimo chokera kwa Adamu ndi ndani? Ati kwankha kamodzi tonse ndimalize. Musasunge mawu ya mawu nakupatsani Mulungu mudziyankhulira. Tilibe chani? Tilibe cha? Chifukwa nabadwa chokera kwa Adamu ndi ndani? Amen. Njifake ngakhale mutesetsa kusunga malamulo, mutesetsa kukhala anthu abwino, mutesetsa kulimbikira, conclusion yake ndiyo ndinu ochimwa. Kuti mudzadziwa ndinu ochimwa, mudzadzione mukamakagona ambiri mapemphero Ambuye munita? Mukadzuka mama Ambuye mundithandize sakachite tchimo. Pemphero ndapemphera moyo wanga osofika 2011 ndikamakagona Ambuye mundikhululukire ndachita machimo akuti mamawa Ambuye mundithandize sakachite chani? Tchimo. Koma ngati ndapemphera mundithandize sakachite tchimo, madzulo ndikupemphera Ambuye mundikhululukire zotonthoza kuti chani? Wandithandiza? Njifake ndiseko. Koma sonanga m'Baibulo kuti Yesu adzabwera ngati njani? Ndiye mugaza ndi zimene za Ambuye mundikhululukire akadzabwera ngati mbala mudzapita kumwamba inu? Njifake mukuyeneka kusiya pansi kudziwa kwanu. Mukuyeneka kusiya pansi maganizo anu. Mukuyeneka kuphunzira njira yoona imene mungakalowere kumwamba. Chifukwa cha nthawi ndimalizira pamenepa titseke maso tipemphere. Atate tikuyamikani chifukwa tayambanso msonkhano wathu. Tikupemphera mutitsogolere ndi mtima umene kokhala nawo. Pala anthu ambiri Malawi amene sanalandire chipulumutso, amene akuyesa kukhala abwino pamaso pa ntchito zawo, amene akuyesa chifuno kuchita zoyipa ndi kukhala anthu akhoza kulandidwa ndi Mulungu kudzera mu zimene wachita. Koma tikupemphera kuti mawu mutithandizenso kuti sakayang'ane zimenezo koma tikakhoza kumvetsera mawu anu amene akhoza kubweretsa chiyembekezo moyo mwathu. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Zikomo kwambiri.
tera bwino eti anthu ambiri timaganiza ngati tikayesetsa kwambiri kupemphera zedi okwera mapiri kulapa deire ndikuti machimo athu achoka, koma timapezeka kuti machimo sakutanibe sakuchokabe yayi. Ukhoza kuyesetsa koma sungachotse machimo wekhayi. Utadziwa kuti chimo linabwera bwanji pamene sungadziwe kuchotsa kwa chimolo. Ndi choncho eti so ndi nthawi yabwino kuti timvetsera mauthenga ochuluka ngati amenewa pamene tili kuno ku Good News mu nthawi ino ya Christmas Bible Seminar. Timafuna tidziwitse kuti tinamva za raffle draw, tipereka matiketi tikamabwera mu service ya masana imene iyambika tikamaliza lunch. So timafuna tilengeze kunena kuti chonde pomalowa tidzaonetsetse talandira raffle draw ticket service yathu ya kumasana. As of now, we are continuing with morning session and we are going to proceed with morning B. We are going to also to have performance and also as well as a message and also the songs. But as of now, we are going to together sing praises, and we are going to be guided by our Lotus Choir team to lead us through this time of praises. Tikande nthawi ya matamando pamene anzathu akubwera kutsogolo kuti tsogolera, tipemphe kuti tizimbira limodzi, tisangalale pamodzi. It is our time together to celebrate the Christmas time as we are going to the end of 2025. So let us welcome our praises team. Hallelujah. Amen. Timbe ronse limodzi. Ameni. Amen. Hallelujah. Amen. Moyo wanu akusunga ndi cholinga. Ameni. Amen. Ndiye tonse tiyimirire tivine limodzi.
Hallelujah. Amen. Ameni. Amen. Tukwena soti mfinira mbuye. Ilo nthawi yachani yachisangalalo. Ameni. Amen. Yedu mwena ati ntamande mulungu ifaso to atipasa moyo tsiku la lero eri. Yes. Manchamo.
tithokoze kwambiri amene ndi anzathu amene amatitsogolera mu nthawi ya matamando komanso mayimbidwe kumulemekeza Mulungu pa nthawi ya Christmas mu tsiku la lero pa 13 December 2025. I hope tikusangalala iti. Ndi tsiku la chimwemwe kwambiri limene takonza komanso Mulungu watipatsa kuti pamodzi mu nyengo ya Christmas tikhoza kusangalala. At this time tili ndi nyimbo imene takukonzerani imene atipatsire ndi anzathu a Good News Mission Youth, achinyamata a Good News Mission Youth amene watipatsira nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira akuitchula kuti Lion Sleeps Tonight and Awesome God. Awa ndi youth a Good News konkuno ku area 17 komanso madera otizungulira. So tiyeni tiwalandire pamene akubwera ndi manja mwamphamvu kwambiri zedi. One, two. One, two, one, two. One, two, one, two.
my shame. Sunday morning rose up from that grave. Take a look at those scars on his hands and feet. He saved us all for eternity. With is the Lamb, glory to the King. Oh, let the saints and the angels sing. Oh, now is an awesome God he reigns. From heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God he reigns. From heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Eyes on the sky, there'll be a day. He'll come and wipe our tears away. No more fear, no more pain, no more sorrow, sin, no shame. The King is coming back again. A land of love that'll never end. For everything you've done, and everything you do, and everything you are, I'll sing to you. My God, you are an awesome God, you're great. In all you do, I'm made to worship you, my God. You are an awesome God. Our God is an awesome God he reigns. From heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God he reigns. From heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God he reigns. From heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. My God, what an awesome zabwino kwambiri eti. Yes, it is good to sing to the Lord. That was our Good News Mission youth students giving us their songs, Lion Sleeps Tonight, and also Awesome God. Thus preparing our hearts to hear the second message for today. So as we are continuing, at this time, together we are going to sing a Christmas carol. Timba pamodzi nyimbo ya Christmas. Tufunika tizimirira chifukwa tizimba tonse pamodzi. Si choncho eti? Yeah, tufuate ngepo gawo. Let's partake in our Christmas Bible seminar. So at this time, tikhala ndi Christmas carol called Come All Ye Faithful, led by our Lotus Choir. And after that carol, Lotus Choir, they were also to give us their songs. So first, let us sing Christmas carol. Let's welcome them. Let us stand up. One, two. Tizoona maliriki on the screen. Ndeti mbemwa mpavu kuti lisalakwitse soroka lilakwitse lonse. Faithful, joyful, and triumphant, oh come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh come, let us adore him. Oh come, let us adore him. Oh come, let us
forever. Only thy name adored. Where are the Father, now in fresh appearing? Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Thank you so much. You can take our seats. Thank you very much, everyone, for taking part in singing this carol. Let us also this time listen to praise together, and our Lotus Choir will guide us through this time to praise as we are going to listen to our another message from our pastor. So let us welcome our Lotus Choir as they are coming here at the stage.
kwambiri amene wandi anzathu a Lotus Choir kutitsogolera mu nthawi ya matamando imene tinali nayo. Tiaombere manjanso kachikena pamene akukhala pansi. So kumawa kuno timaliza ndi uthenga umene ndimanena kuti tikhala ndi uthenga awiri ndipo tikhala ndi uthenga omaliza umene abusa abwera kutsogolo kuno koma amene amayimba wandi anzathu a Lotus Choir. So at this time we are going to also listen to the message, the second message for this morning. So this message is given by our pastor, Pastor Freddy Nkwazi. So at this time, let me call him to come here in the front to give us his message. So let's welcome him. Mwadzuka bwanji nonse? Tadzukanso. Tithokoze Mulungu chifukwa chotisonkhanitsa pamodzi kuti tidzamve mawu a Mulungu. Ndikukhulupirira kuti izizi zatheka chifukwa Mulungu ndi amene anakonza dongosolo limeneli. Chifukwa nthawi zambiri ndife anthu amene sitimakonda mawu a Mulungu. Komano chifukwa cha chisomo chake watibweretsa malo ano kuti timve mawu ake. Ndikukhulupirira kuti pomatha uthenga umenewu ifeyo sitikhalanso chimodzimodzi, tikhala anthu osinthika kwambiri komanso tikhala anthu achimwemwe chosaneneka. Leloli nkhani yake ndi Christmas Bible Seminar. Ndiza mwamaphunziro choncho. Pena pake ndikamayankhula musaone ngati kuti ndikuchedwa ya koma kuti inuyo mumvetsetse chimodzimodzi. Amen. Komanso mukhale tcheru bwinobwino kuti zisakuphonyeni chifukwa malemba akunena kuti anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Anthu masiku ano atalikira ndi baibulo chifukwa chake zambiri zimangotidutsa. Koma kudzera mnthawi imeneyi Mulungu afuna kuti tidzionere tokha zimene zalembedwa m'Bible komanso kuti malingaliro athu akhale malingaliro amene ndithu akugwirizana ndi mawu a Mulungu. Ndifuna ndikupempheni kuti musayendeyende kuti anthu ena asasokonezeke kumakuonani inuyo mukuyendayenda. Sichoncho? So leloli nkhani yake ikhala yovutirapo kwambiri zedi. Komabe mukamvetsetsa bwinobwino sizovuta ayi. Ndisanayambe zonse ndikufuna kuti tiwerenge mawu amene akuchokera pa buku la Levitical chapter 4 verse yake ya 27 mpaka na 31. Ambiri mwina sitinabwere ndi maBible ngakhale tinamva zoti ndi Bible Seminar komabe musadandaule. Tikutha kuona apeti? Ndikayima pano muziona? Ndiwerenga mwachangu verse yake ya 27 anaona kuti ndipo akachimwa wina wa anthu a mdziko osatidala pa china cha zinthu zilizonse aziletsa Yehova napalamula akamdziwitsa kuchimwa kwake adachimwako azidza nacho chopereka chake mbuzi yayikazi yopanda chilema chifukwa cha kuchimwa kwake adakuchita. 29 ayike dzanja lake pamutu pa nsembe ya uchimo nayiphe nsembe ya uchimo pamalo pa nsembe yopsereza. 30 ndipo wansembe atengeko mwazi ndi chala chake nauyike pa nyanga za guwa la nsembe yopsereza ndi kuthira mwazi wake wonse pa tsinde pa guwa la nsembe nachotse mafuta
ake onse monga umo amachotsera mafuta pa nsembe yoyamika ndipo wansembe awatenthe pa guwa la nsembe akhale fungo lokoma la kwa Yehova ndi wansembe amuchitire chomutetezera ndipo adzakhululukidwa. Bible ndi buku limene lingatipange kapena limene limatipanga ifeyo kuti tikhale anthu olingalira mozama. Amen. Bible ndi buku limene limatipanga ifeyo kukhala anthu ozama kwambiri. Komanso malemba akunena kuti chiyambi cha nzeru ndikuopa Mulungu. Pachiyambi panali mawu, mawu anali kwa Mulungu, mawuwo ndiye Mulunguyo. Ngati tikuti ndife anthu opa Mulungu, tikuyenera kuti tiope mawu, chifukwa mawuwo ndi Mulungu ndithu weniweni. Amen. Moyo wauzimu opanda kudziwa mawu kuti ukupanga moyo wauzimu osamdziwa Mulungu. Chifukwa chake Mulungu anatipatsa Bible lonseli kuti ifeyo timudziwe iyeyo, kuti amaganiza bwanji, kuti iyeyo amationa bwanji, komanso akamaweruza amaweruza bwanji. Koma vuto lonena kuti anthu ambiri Bible tinalikana, tinalitayira kutali. Koma kuonera mafilimu ndiye timaonera kwambiri zedi. Mafilimu timalolera kugona 12 koloko usiku. Mafilimu anthu maonera mafilimu ino, ma Nigerians sichoncho. Komano Mulungu afuna kuti ifeyo chidwi chathu chione Bible, chifukwa tikadziwa Bible ndiye kuti ifeyo tidzamasuka mzambiri. Tidziwe kuti zinthu zinazi timakhala omangika chifukwa chakusadziwa, koma tikadziwa choonadi akuti choonadi chidzatimasula. Amen. Ndiye tikuyamba right? Tiyambe osagona right? Ndanena kale kuti zikhala zozungulira. Tisanakambe za Levitical chapter 27, tiwerengekaye buku la Romans kapena kuti Aroma chapter 6 verse 23. Ndi verse imene pafupifupi wina aliyense timayidziwa, tinayimvapo, timayiyankhula. Aroma 6 verse 23 akuti bwanji? Pakuti mphoto yake ya uchimo ndi imfa, koma mphatso ya ulere ya Mulungu ndiyo moyo wosatha wa mwa Khristu Yesu Ambuye wathu. Ndeno dziwani kuti malemba adzayima, mawu Mulungu adzayima. Kena kalikonse kamene malemba ayankhula sikadzasiyidwa pambali, kakuyenera kuti ndithu kadzagwire ntchito yake. Nde apapa anena kuti mphoto ya tchimo ndi chani? Ndi imfa. Yes. Kutanthauza kuti tchimo lina lililonse limene munthu wapanga akuyenera kulandira chilango chotani? Imfa. Tingoyerekeza kuno kwathu ku Malawi. Masiku ano tikamaona pa social media, ma Facebook umo, tumangova hey amutapa, amumanga. Kani zimene zikuchulukira right? Nde tikumamva ndithu kuti masiku anowa uzionetsa ID, munthu uziona kaya ID anizaka zingati. Chifukwa azibambo ambiri mapezeka kuti mwafusira mwana wa zaka 14. Ndiyeno
munthu amene wapalamula kuno ku Malawi kodi amangomusiya kapena amayina kuti ayankhe mlandu eti tiyekereze kuti wagwiririra amanena kuti chilango chake ndi 14 years imprisonment with hard labor kapena kuti ukagwire ntchito yakavulagaga zaka 14 ndiye kuti ukagwira kwa zaka 14 pamenepo ndiye kuti iweyo mlandu wako umathera pomwepo. Amen. Komano ngati wagwiririra komano sunagwire ntchito yakavulagaga kwa zaka 14 kodi pamenepo mlandu udakalipo kapena palibe? Udakalipo kufikira utalipira chilango cha tchimo limene walipangalo iweyo dziwa kuti udakalipo mlanduwo. Amen. Ndiye leloli akunena kuti mphoto ya tchimo ndi chani? Ndiye kuti tilekeze tiwapanga chigololo. Mphoto ya tchimo ndi imfa. Ukapanga chigololo kodi ukuyenera kuti uphedwe kapena usaphedwe? Uphedwe usaphedwe? Uphedwe. Chifukwa ngati wapanga chigololo ndiyeno osakupha ndiye kuti amene sanakuphewo aphwanya mawu amene akunenera pa Roma chapter 6 verse 23 amene akunena kuti mphoto ya tchimo ndi imfa. Komano ngati anthu ali muchoonadi ngati tikutsatadi mawu a Mulungu amene wapanga chigololo akuyenera aphedwe ndithu sikulakwa ayi. Onundaba kuno kwathu Malawi anthu kupanga chigololo situmapha bwanji. Tutsata mawu a Mulungu. Kapena ndifantha chisoni kwambiri. Tinamva mzimayi amene anamugwira akupanga chigololo. Malemba akunena kuti molingana ndi malamulo a Mose akuyenera kuti atani mzimayi ameneyu agendedwe miyala aphedwe. Ndiye akuti munthu akapanga chigololo chimene amapanga amakumba dzenje. Ndiye akakumba dzenje amamugwirira munthu uja. Ndiye kuti manja zonse zagwiriridwa chimene chimatsala ndi mutu okhawo. Ndiye amagenda mutu wonse. Munthu umafera pomwepo. Amen. Ndiye pamene amanena kuti mzimayi uyu wagwidwa akupanga chigololo ndiye molingana ndi malamulo a Mose amene yuyu akuyenera agendedwe miyala. Anthu ajasuti amanama ayi. Ndi zimene malamulo amatani kodi? Amanena. Amalakwa? Amanama? Ayi samanama. Kutanthauza kuti ngati ifeyo munthu wina ake wapanga chigololo ndiye sitidamugende, ife amene sitikugendafe ndife anthu olakwa kwambiri, sitikutsatira mawu. Ena muoneka odabwa bwanji. Anunena sunena zona. Timugende tisamugende? Malemba akuti chani? Tigende. Ndiye ngati sitikugenda ndiye kuti pamene ife tatsata mawu? Ayi sinatsate mawu. Ndikudziwa chifukwa chani ambiri simukuyankha kuti timugende chifukwa mukudziwa kale kuti inenso ndiwoyenera kugendedwayo ka. Chifukwa simankha ndi mphamvu eti? Mudziwa kuti inenso chifukwa malemba akuti kungomuyang'ana mkazi kunkhumba asikana ino suraonena kuti fero kharu inunso azimayi atsikana ya kungomuyang'ana mkazi kunkhumba akuti pamenepo iweyo wapanga chigololo mu mtima mwako.
hey, kungomuyang'ana nde mumtima mwakomo kungolingalirako za zimenezo zozo akuti wewe wapanga chani kodi chigololo. Amen. Nde inu tiye tineneni zoona mulungu iyeyo madziwa panopa ndili pa kamera ya koma kamera iyo singafanana ndi kamera ya mulungu. Kamera ya mulungu imayang'ana mitima mwa munthu. Nde ifeyo pamaso pa anthu tikhoza kumaoneka ngati kuti ndife aholehole chifukwa anthu timaoneka aholehole kwambiri itu. Ndipo ena tinachita kusintha mawu amaveka kuti koma uyuyu ndiye kumwamba walowa kale basi. Koma dziwani malemba aona kuti Yehova samaona mmene munthu amaonera, pakuti munthu amaona zooneka ndi maso koma Yehova amayang'ana mutima kodi mumtima. Amen. Ndiye panopa kunena zoona zake mosapyatira, mosayang'ana nkhope, mosaona kuti kodi wavala zokongola bwanji chifani mwachena inu. Mulungu iyeyo saona zimenezo. Amen. Amaona mmene wavalira, amaona muti mumtima. Ndiyeno aliyense panopa akudziwa mtima wake, za mumtima amati nzawekha. Anthu akanakhala kuti kulika makina kena kake ndiye azikayika pa mtima apa ndiye kaziyankhula zimene ife timalingalira inu. Inu ena nkhope zanu zikuoneka kuti amati za innocent. Nkhope ndithu zooneka kuti koma nkhope iyi amwene maziwa pa anthu ena ake kumana kuti uyuyu ndi amene anaba umati koma amene akuoneka uyu amene uyu sangakhale wakuba koma nkhope iputsitsa. Mulungu amayang'ana muti. Amen. Ndiyeno Mulungu akaona mitima yathu nde akunena kuti wina aliyense omuyang'ana mkazi kunkhumba akuti pamenepo watha kuchita naye chigololo mu mtima mwake. Nde tonse tikuyima pamaso pa Mulungu ndifuna ndifunseni funso, ali pamene sanapangeko chigololo mu mtima mwake? Okay, amene akunena kuti ineyo sinapangeko chigololo mu mtima mwanga, ngati ukulimba mtima takweza dzanja tione kuti ine sinapangeko chigololo mu mtima mwanga. Takweza dzanja tione. Tayimirira. Anthu nonse mudziwa kale kuti akunama. Yes. Tili modzi. Malemba akuti pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Akuti tonse ndiye iye wakoma pati wazuna pati amene iwe wazuna pa. Malemba akuti pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa chani. Ndiye wina uziti koma ineyo akutsutsana Mulungu kaya wewe udzayankhatu. Ndiyeno tikaona molingana ndi mawu awawa apa Aroma chapter 3 verse 23 akuti pakuti mphotho ya tchimo ndi imfa. Ndiye kuti wina aliyense amene amapanga tchimo nalonse amene munthu wapanga ukuyenera kuti ulandire chilango cha imfa. Tionepo kaye buku la Levitico chapter 19 verse yake 18, 19, 20, 19, 27, 28. Levitico
chapter 19. Levitical chapter 19 verse yake ya 18 akuti usamabwezera chilango kapena kusunga kanthu kukhosi pa ana a anthu a mtundu wako, koma uzikonda mnasi wako monga uzikonda wekha. Ine ndine Yehova. Ayi, anthu ino ati usamasunga kukhosi kanthu. Anthu ena ake zidokomiro zawo sikuti zinali zofufuma kwambiri yayi, koma kuzowera kusunga zinthu kukhosi. Anthu timasunga zinthu kukhosi eti basi kungokhala ni mangawa basi. Ali wamesakhala ni mangawa ni munthu wina wake alipo timapezekabe kuti wina wake basi amatinyerenyetsabe mumtima mwatu kuti uyu ine saname, uyu ndiye simagwizana naye. Olo panopa m'manyumba metu ukhala ife mmakukamu anthu tinasiya kupasana moni kalekale kuti ngati Yesu amundipatsa moni, Yesu sindipatsa moni. Nizimunyengerera ngati kuti khomo lopita kumwamba limadutsa pa khomo pake. Nizimunyengera ngati ndi madya kwawo. Pali anthu ena amene sitiyankhulana nawo, sichoncho kodi? Ndiye kuti molinga ndi verse imeneyi Levitical 19 verse 18, kodi tikulondola kapena ndife anthu olakwa? Olakwa eti. Komanso akunena kuti uzikonda mnasi wako monga uzikondera nda. Apa pokha apapa ndi pa dziko lonse lapansi palibe amene amakwanitsa. Uzikonda mnasi wako monga uzikondera iwe mwini. Akulaku inenso sindingakwanitse. Itekeze kuti mwana wa ana akumira m'madzi. Okay? Akumira chani kodi? Ndinu akumirawo wina ni mwana wa neba, enawo mwina ni mwana wako. Uyamba upulumutsa uti? Wako. Sichoncho? Uyamba wa neba? Nde tinene zona kuti ife ndife anthu amene timakonda anzathu monga timazikondera ifeni? Ayi. Ndi Mulungu yekha amene ali ndi chikondi chimenecho. Ife tisamanamizane ndipo ndisakunamiza koma ndiyankhule kuti bwanji kodi. Tisadzanenenso kuti makonda anzathu monga timazikonda ifeni. Malemba akuti tinaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Amen. Kutanthauza kuti chikondi chathu ndi chikondi cha Mulungu sitingafananize. Ifeyo tingovomera kuti Ambuye ine ndine munthu woperewera, ndine olephera. Ubwino wanga Ambuye si ubwino. Nanga Ambuye mukunena kuti tiakonda anzathu monga tizikondera ifeni. Ambuye zimene zife tikwanitsa koma ndi uyerekeze kuti iweyo kwanu njala yakupweteka iweyo ndino basi sima waiphika nyama mmene muyankhuku achimwene. Ndiye pamene umati uzilema mbamu imodzi yoyambirira udzangomva odi. Amwene pamakhala kafoni kena kake koyambirira kamene kamabwera kuti kodi amene yuyu akubwera nthawi ino chifukwa chani? Sumamva bwino right? Umalakalaka kuti sima ijayo uyisunge kaye kumbali ndiye utuluke kwati kodi mukuti bwanji kodi. Timakonda anzathu monga tizikonda ifeni. So akulaku ndifuna ndikuzeni kuti Mulungu amafuna munthu amene ali wachoonadi, osati munthu wachinyengo. China chimene timapanga chinyengo
koma dziwani otatesera utapanga chinyengo bwanji Mulungu akudziwa ife imene tilili. Buku la Mateyu chapter 23 verse yake ya 25. Mulungu afuna kuti ifeyo tingomuuza mmene tilili. Ukapita kwa dotolo iweyo usaziyeserere kuti iweyo uli bwinobwino. Muuze dotolo nkhawa zako zonse, matenda ako uwayike pa mbalanganda, usaonekenso ngati dolo pamaso pa dokotala. Ndiye Mateyu 23 verse 25 akuti, tsoka inu alembi ndi afarisi onyenga, chifukwa mutsuka kunja kwake kwa chikho ndi mbale, koma mkatimo iwo adzala ndi kulanda ndi kusadziletsa. 26. Mfarisi wakhungu yamba watsuka mkati mwa chikho ndi mbale, kuti kunja kwake ukhalenso koyera. 27. Tsoka inu alembi ndi afarisi onyenga, chifukwa mufanana ndi manda opaka njereza, amene aoneka okoma kunja kwake, koma odzala mkatimo ndi mafupa a anthu akufa ndi zonyansa zonse. So Mulungu akuti alembi ndi afarisi ndi anthu amene kunjaku amaoneka ngati manda opaka njereza. Madziwa inu kuti kuli achina telazo ziliza timapanga timakongoletsa eti timakongoletsa ndithu, koma mkatimo akuti muli zokongola ayi. Nde akutinso ifeyo tili ngati alembi ndi afarisi amene kunjaku zimaoneka kuti munthu uyu ndi wauzimu kwambiri. Oti ukamayimba makolasi muja amwene umati koma uyuyu kumwamba wapita kale, koma ukuyimba makolasi muja kumati koma sister samwene kungoti sizimaonekera kunja. Nde poti sizimaonekera ndiye kuti sikuti zinthu zokulibe zilipo. Timodzi edi. Now tibwerere ku Levitico 19 ndiye tifike verse yake ya 19. Yes. Muzisunga malemba anga, usamalola zoweta zako za mitundu yosiyana zikwerane, usamadzala m'munda mwako mbewu za mitundu iwiri, usamavala chovala cha nsalu za mitundu iwiri zosokonezana. Awo ndi ena mwa malamulo amene Mulungu analemba. Monga tichitira ife kwathu kuno ku Malawi, umapezeka kuti munda wadzala chimanga ndi nkuyika monso maungu. Molingana ndi Levitico chapter 19 verse 19, ndi tchimo kapena si tchimo? Ndi tchimo ati? Akuti usamadzala munda mwako mbewu za mitundu iwiri. Ameni. Usamavala chovala cha nsalu za mitundu iwiri zosokonezana. Malemba atu ali chindunji. Oti mene ndavalira ine panopa ndimayena kuti ningovala chimodzi cha nsalu imodzi, koma pandavala ichi ndavalanso chosiyana mtundu apaso china ichi, ndaphwanya malamulo mlandu. Ndeno verse yake ya 27 akuti bwanji? Musamameta mduliro kapena kumeta mphepete mwa ndevu zanu. Apa ndete onse tapita basi. Anyamata mbali ino. Wina aliyense ometa mbali molingana ndi Levitico chapter 19 verse 27 amene wachimwa. Ndeyo kamaweruza azi zako uyang'ane kaye mutu mwakomo. Chifukwa anthu ena amachuluka pakamwa ngati kuti niyo ndiyo oyeretsetsa. Anthu oyipa inu. Inu ifeyo timadzikweza chifukwa sitidziwa mawu a Mulungu. Zomveka timadzikweza chifukwa kuti timangoyerekezana wina ndi nzake, koma tonsefe
kuti tiyime pa mawu a mulungu palibepo wa mbewu, palibepo wabwino. Ndife anthu amene tungofunikira chifundo, chisomo. Olotati tiyesere bwanji sitingakwanitse. Anthu tapemphera. Nimanena nthawi zonse kuti phiri la bunda kalelo lidali litali kwambiri. Koma mapazi a anthu kupita ukapemphera apondaponda aliperesaperesa. Pomafika zaka zikubwerazi bunda uja akutha. Koma tchimo silitha likhalapo belili nganga. Ndiyeno ndi nthawi yoti ifeyo tivomere kuti Ambuye ine ndine munthu woperewera. Sizochititsanso manyazi ayi. Amen. Ine ndikuyankhula panone. Kodinso ndinopereweraso kuti? Simuona kuti ine ndavala bwinobwino apa? Mulibe mantha? Ine ndi mtumiki wa Mulungu ka. Dziwani kuti ka iweyo pepani ena ndinu atumiki a Mulungu. Komano mausa kubwera kwa inu kumene kaya. Amen. Wina aliyense amene ndi munthu anachimwa, anaperewera, tonse tikufunikira chifundo. Olo ine ndemwe panopa palibe chimene ndingachiloze kuti ichichi nchabwino pa ine. Ndimasirira kwambiri. Oti panopa nkamakhala ineyo nkadutsa tsiku limodzi osaphula skando nimati Ambuye zikomo kwambiri. Amen. Ndine oyipa monganso mene mulili inunso oyipa. Tonse otani kodi? Haleluya. Ndiyeno ifeyo kuti Mulungu atiweruze moningana ndi mmene malamulo akunenera, moningana ndi mmene akulembera mawuwa, ife pa dziko lapansi panopa palibe amene angakalowe moyo osatha olo ni modzi yemwe. Taganizani buku la James kapena kuti Yakobo chapter 2 verse 10. Yakobo chapter 2 verse 10 akukamba mawu amene tialingalire mozama chifukwa nthawi zambiri anthu mawu kuti manguwatengera mwachibwanabwana ndi sitimafuna kukhala serious. Komano tichedwepo pa mawu a Mulungu right? Pa zinthu zinazo tikoza osachedwapo koma pa mawu a Mulungu pokhala tichedwepo. Verse 10 Yakobo chapter 2 verse 10 auna kuti pakuti amene aliyense angasunge malamulo onse koma akakhumudwa pa limodzi iyeyu wachimwira onse. Mwa malamulo onse aja tiyekeze kuti wasunga wayeserako komano waphwanyako limodzi lokha. Malemba kuti bwa wachimwira onse. Ndekuti waba, wapha, wachita chigololo, wasirira. Alipo amene anganene kuti koma ine Ambuye ndayesetsa kwambiri zikhoza kutheka. Tayesera kwa zaka zingati? Kwa zaka zambiri eti? Ndiye leloli ndikufuna ndikuwuzeni chinthu chimene chili cha mtengo wapatali. Apa ndifuna ndiyambe kulalikira kujano sopano. Chimene ndifuna ndikuwuzeni leloli ndichi. Anthu ifeyo timalimbikira mtunda wopanda madzi. Pafupifupi wina aliyense pa dziko lapansi pano chimene timaganiza nchonena kuti Ambuye ineyo ndikufuna kuti nsamachimwe. Sindikufuna kuti ndizikhalanso ndi maganizo oyipa. Ndiye timapemphera kuti mwina mwake moyo wa uzimu wosachimwa uzitheka. Kumafunso lonena kuti Mulungu wanji osayankha pemphero.
chifukwa takhala tikupemphera kuti ifeyo tisamachimweti. Koma timachimwa abe kapena sitichimwa? Timachimwa eti. Ndeno ndakuwuzani kuti Bible ndi buku limene limatipangitsa ife tikhale anthu olingalira, anthu ozama. Ndeno kwa zaka zambiri takhala tikuyesetsa kuti tisamachimwe, koma nofikira lero timachimwabe, timaphwanyabe malamulo. Pamene pafuna kuti tibwerere kaye mbuyo, nkukakhala pansi ndikulingalira kuti kodi zithekadi. Yesu adanena kuti ngati wakangana ndi nzako iweyo ndiye mukupita ku mabwalo azamilandu kuti nkhaniyo mukayisiye kwa oweruza. Yesu ananena kuti musanakafike uyambeka iwalingalira kaye kuti kodi nkhaniyo akakayitula manja mwa abwalo na akaweruza iweyo ukawina kapena ukaluza. Ndipo pesa nkhaniyo ili manja mwa abwalo ndiye iweyo waluza, ndiye kuti pamenepo iweyo ukuyena ulandire chinango. Sichoncho? Ndiye oweruza amenewa akutanthauza ufumu wakumwamba, mpando wa chiweruzo wa Mulungu. Ndeno ifeyo tikuyena kuti tilingalire kuti kodi ineyo ndi mmene ndili, kodi kumwambako ndikapambana? Ngati ukudziwa kuti sungapambane, Yesu anena kuti nzakoyo kambirana naye. Kuti achimwene ndikaona nkhani ikakafika kundende madziwa pano sitimachita chimodzimodzi. Kuti amwene nkhani ikakafika polisi ikavuta kwambiri. Tiye tikambirane bale wanga. Isakafike kumene koko. Timatero eti. Ni munthu wanzeru ameneyo. Kwa munthu amene ali opanda nzeru amangoti tiye ku polisi komweko. Ndiye umakatsala komweko. Ndiye ngomazera amwene abwera ndikambirana iwe nthawi yata basi. Nkhani ili manja mwa polisi. Uyankha komweko. Ndiyeno anthu amene ali anzeru lero lino sikuti ndi anthu amene akungolimbikira kuti agonjetse tchimo, koma ndi amene akhala pansi nalingalira kuti kodi ineyo ndikhozadi kugonjetsa tchimo, ndikhozadi kusunga malamulo. Ngati ukakwanitsa kusunga malamulo, okay fine, pitiliza. Komano ukayankha ngati ungalephere. Koma ngati ukudziwa kuti ineyo ndinene zoona, ineyo sindingakwanitsa, ndiye kuti Ambuye akuonetsa njira yatsopano. Amen. Ndiyeno timalize chonchi. Tawerenga Leviticus chapter 4 verse 27 ndi 31. Pamenepa akukamba za chipangano chakale. Ndiyeno chipangano chakale chimenechi akunena kuti munthu akakhala kuti wachimwa azibweretsa nsembe, ikhale mbuzi kapena nkhosa yopanda chilema kapena kuti yangwiro. Ndiye akuti asa Leviticus chapter 4 verse 27 tationetse tizionere limodzi apa. Bye, wagona eti? Taonetsa iwe. Leviticus 4 verse 27. Akuti bwanji pamenepo? Ndewa ika Yakobo bwanji. Akuti ndipo akachimwa wina wa anthu amdziko osati dala pa china cha zinthu zilizonse aziletsa Yehova nampalamula, akamudziwitsa kuchimwa kwake, adachimwako azidza nacho chopereka chake mbuzi yayikazi yopanda chilema
chifukwa cha kuchimwa kwake adakuchimwa. Apapa tikhoza kuona kuti Mulungu ndi Mulungu wachifundo, ndi Mulungu wozama, ndi Mulungu wolingalira. Chifukwa anthu ambiri feyo zimene timaganiza nizona kuti ndisachimwe, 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 ndisachimwe. Komano mugaza kuti Mulungu akuganiza choncho, zikanakhala kuti Mulungu akuganizanso kuti munthu asachimwe, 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 ndiye kuti sakanabweretsa Levitical chapter 4 verse yake ya 27 kutsika musi. Azimayi, mukakhala kuti muli ndi bebe, mwana wakhanda, inu mwana wakhanda mmamphunzitsa kuti asadzionongere. Kholo lanji lona kuti iwe mwana iwe wabadwa, chimene chikufunika ndi ukhondo, ndiye usadzionongere. Ukadzionongera ndi ukwapula. Kholo la nzeru. Ungaletse mwana wakhanda kuti asadzionongere mbale wanga? Ungamuletse? Ndiyeno chifukwa chona kuti timadziwa kuti mwana ndi mwana, sangamve, ndiye kholo limakonzekeretsa mapampa kuti ase uzizionongera, komano ndayika njira. Tili modzi. Monganso mmene zimakhalira panopa ifeyo m'thupi mwathumu amanena kuti muli chitetezo, chitetezo, kuyankhula monyada amanena kuti immune system. Chifukwa ina mati chingezi m'matama. Timadziwa immune system, chitetezo ati. Ndiyeno mukudziwa chifukwa chani mukanayikako chitetezo m'thupi? Pali mayiko ena ake amalimbikira ukhondo. Sichoncho? Komano ndifuna ndikuwuzeni kuti olotakhala ukhondo chotani, sikuti iweyo ungalephere kukhala ndi majeremusi m'thupi mwako. Chifukwa majeremusi saoneka ndi maso. Amen. Ndiye utayesetsa bwanji kuti uchite ukhondo, iweyo ndithu udzapezeka kuti uli ndi zilombo toyambitsa matenda m'thupi mwako. Ndiye Mulungu anadziwa kuti munthu sangapewe kukhala osakhala ndi zilombo m'thupi mwake, ndiye ndipange bwanji ndiyike chitetezo. Ndiye mukhoza kuti ndi Mulungu amene amaganiza zakutsogolo kuti munthu uyu kutsogolo zizamuchitikire zakuti, ndiye nimutetezeretu. Taombani manja amenepo. Ya. Mulungu anadziwa kuti ana Israeli adzachimwa. Ndino popeza mphotho ya tchimo ndi imfa, ndiye kuti ana Israeli akuyenera kuti atani kodi? Aphedwe. Chimene chinachitika ndichi. Mulungu atampatsa malamulo Mose, komanso malamulo anapangitsa kuti abwere ndi ana Israeli omwewo. Mulungu sangafuna, chifukwa Mulungu amadziwa kuti ana Israeli sangasunge malamulo. Ndiyeno akuti ana Israeliwo atalandira malamulo oyamba Mose anawaphwanya, atapeza kuti ana Israeli akupembedza fano, ndiye Mose anangodziphwanya dzimiyala zija kuti no, izi nzopanda ntchito izi. Ndiyeno asanabweretseno malamulo kachiwiri, Mulungu anati na ineyo ngati malamulo angakhale pakati pa ana Israeli ndiye kuti akutha pchiti. Chifukwa mphotho ya tchimo ndi chani kodi? Mzimayi wachigololo akanamuweruza ndi malamulo a Mose, chikanamuchitikira ncha? Akanakhala moyo kapena imfa? Ndiye ifeyo kuti Mulungu atiweruze ndi malamulo, moyo kapena imfa? Imfa. Ndiye anthu ena amanguti kuti tisunga malamulo, sitichimwa, koma chonsecho timatani kodi? Dziwani kuti Mulungu akudziwa kale kuti ife ndife anthu amene tinaperewera. Ndiye akuti Mulungu powakonda ana Israeli anawakhazikitsira njira yonena kuti
iwowo chiwonongeko chisabwere pakati pawo, iwowo atetezeke. Ndeno munganena kuti ngati mwachimwa mubweretse nkhosa kapena nsembe mbuzi yopanda chilema. Ndi amayichita chani? Levitiko yemwe uja verse 29 ati ayike dzanja lake pamutu pa nsembe yauchimo nayiphe nsembe yauchimo pamalo pa nsembe yopsereza. Ndi akuti amayika m'manja pamutu pa nsembe yauchimo, ndi akuti amayipha chifukwa chani? Chifukwa chani amasanjika manja? Malemba aseta tapanga chithunzi akusanjika manja, tingoona apo chithunzi chakusanjika manja apo. Nde mukamona amene akuonekera uyuyu ameneyo wachimwa ameneyo andi chimwa eti olo mukaona mutu mwake makuoneka bwanji panthena ke mangoona kuti munthu uyu ndo ndi oyipa adi uyu. So wachimwa, amen. Ndeno ali ndi tchimo. Ndiye mphotho ya tchimo ndi chani kodi? Akwena atani ameneyo? Ndiyeno chifukwa Mulungu ali ndi chikondi, ndi akuti amauzira kuti abweretse nsembe. Ndiye nsembe imeneyoyo ikabwera amasanjika manja pamutu pake. Ndiye kusanjika manjako akuti machimo a munthu uyoyo ochimwa uja amasamukira mu nsembe ija. Ndiye kuti apo nsembe yani imene yasenza tchimo. Ndiye kuti pakati pa nsembe ndi munthu uyo wakhala wochimwa nda nsembe. Ndiye tatipase chithunzi yakuyipha nsembeyo. Apopo wansembe akuyipha. Mugazangani chifukwa chani akuyipha? Mphotho ya tchimo ndi chani kodi? Dziwani kuti malemba onena kuti mphotho ya tchimo ndi imfa. Achimwene malemba amene wawa nzonena kuti sangaphonyedwe. Ngati munthu wachimwa zivute zitani akwena kulandira chilango. Oti kupanda nsembe izizi ndi kuti bwezi anthu aja ndi amene kuti aziphedwa akapanga tchimo. Koma chifukwa chakulingalira mozama kwa Mulungu, chifukwa chowateteza ana Israeli, Mulungu ananena kuti malo moti ana Israeli azifa, nsembe zimene zizifa. Ndiyankhule chimodzi chomaliza. Ndi Levitiko chapter 5 verse yake ya 5 and 6. Levitiko chapter 5 verse 5 and 6. Apa kunena kuti ndipo kudzali atapalamula chimodzi cha izi aziulula chimene adachimwa nacho. Apa pamene anthu ambiri timakhala ngati kuti tikumasokonezeka, tikumaphonya. Akuti ukakhala kuti wapalamula wachimwa, sichoncho? Ukatani kodi? Wachimwa, wapalamula. Akuti choyambira uulule zimene watani kodi? Wachimwa eti? Amen. Anthu ambiri kaya tinaganiza bwanji kaya? Kaya tinazimvera kutiko kaya? Mwina tinangomva tikuthamanga. Akuti ukapalamula choyambira utani kodi? Uulule zimene watani weyo? Kodi ukaulula amati upangeso chani china? Verse yake ya 6. Akuti utani? Akuti ukaulula chotsatira chake upange chani? Nadze nayo nsembe yopalamula kwa Yehova chifukwa cha kulakwa kwake adakuchimwira. Ndiyo nkhosa yayikazi kapena mbuzi yayikazi ikhale nsembe ya uchimo, ndipo wansembe amchitire chomutetezera chifukwa cha kuchimwa kwake adakuchita. Amen. Wachimwa, wavomereza kuti andachimwadi,
kenako atani munthu ameneyo ndenga simu yanga ndesimaliza atu ndiziganiza ngati simunamve ndipo pokukondani kuti zisakuphonye ndizibwereza akaulula akavomereza atani abweretse cha kodi akangovomereza zathera pompo basi machimo mlandu wake watha iwe ukapita kuthekeza kuti unagwiririra ndiye basi uli pamaso pa oweruza ndiyeno basi akufunsa iwe poyamba nkumakanakana kena akumvekere kukanakana kumakulitsa mlandu apa ningonena chilungamo ino nsaname inedi ndagwiririradi ndipo zimene akunenazi nzoona ndithu kodi popeza kuti wavomereza kuti udala kwa ndiwe ndi amanena kuti basi kapitani kwanu mlandu watha ana kuti mlandu watha ndi anthu ambiri timangoti ndikangochimwa ndikangovomereza ndi kuti mlandu wathera pomwepo I say m'bale wanga ganiza kawiri katatu ngati uganiza kuti mlandu umathera pomwepo ukunama kwambiri ukutani ukunama otavomereza ka 200 otalira misozi bwanji ngati sunabweretse nsembe ngati magazi sanatuluke pamene popo iweyo m'bale wanga palibe kukhululukidwa ayeka Aheberi 9 verse yake ya 22 akuti bwa Aheberi 9 verse yake ya 22 akutinji pamenepo apapa akunena kuti ndipo monga mwachilamulo zitsala zinthu pang'ono zosayeretsedwa ndi mwazi ndipo wopanda kukhetsa mwazi palibe kukhululukidwa kwa machimo ndiye mpempheromo muli mwazi kapena kuganiza ngati kuti misozi ni mwazi ati poti ndakhudzika kwambiri Ambuye ine ndachimwa ine Ambuye khululukireni m'bale wanga akunena kuti ngati ufuna kuti machimo ako akhululukidwe bweretsa nsembe sizongoti Ambuye ndikhululukireni ndiye ukhululukidwa ayi male ndunena ndine muzita abusa aja amati musanene kuti abusa aja tawerenga tokhatu Aheberi 9 verse 22 sichoncho akuti bwanji ndipo monga mwachilamulo zitsala zinthu pang'ono zosayeretsedwa ndi mwazi ndipo wopanda kukhetsa mwazi palibe kukhululukidwa kwa machimo ndeza dzandiyani zomati Ambuye ine bazikhululukireni Ambuye ndikhululukireni pamene anzathu chipangano chakale akuti akachimwa amaina kuti apemphere kuti Ambuye khululukireni amaina kuti abweretse nsembe apite kuna njiri akagule mbuzi yonenepa bwino asanjike manja awo kenako ayiphe haleluya chifukwa cha nthawi tingomalizitsa apa ndiye ndikumalizadi chifukwa kuti abusa mmati muya mfuna mmalize mfuna simumaliza bwanji timalize ndi Levitical chapter 4 ja verse yake ya Levitical chapter 4 verse yake ya 29 Levitical chapter 4 verse 29 awati ayike dzanja lake pamutu pa nsembe ya uchimo nayiphe nsembe ya uchimo pamalo pa nsembe yopsereza 30 ndipo wansembe atengeko mwazi ndi chala chake nawuyike pa nyanga za guwa la nsembe yopsereza ndi kuthira mwazi wake wonse pa tsinde la guwa la nsembe 31 nachotse mafuta ake onse monga omwe achotsera mafuta ake pa nsembe yoyamika ndipo wansembe awatenthe pa guwa la nsembe akhale fungo lokoma la kwa Yehova ndi wansembe amuchitire chomutetezera ndipo adzakhululukidwa so tiona ngati kuti chikhululukiro
is as simple as that. Basi ngoda ndinga wangogwada basi ambuye nkhulukireni basi Mulungu akhuluka. Akulu zikanakhala choncho sibwezi Mulungu atawuzana Aisraeli kuti akachimwa azibweretsa mbuzi kapena nkhosa mmene adulira nkhosa ndi mbuzi lero lino. Ndewe wino zita ndingopemphera tanena kuti ndi Bible seminar imene ikutipanga ife kuti tilingalire mozama. Amen. Dziwani kuti njira yeniyeni ya chikhululukiro cha machimo sidagone mpemphero komano yagona pamwazi. Amen. Lero lino anthu ambiri chimene tikuyang'ana tiyang'ana pemphero kuti ndiye chida chotsukira tchimo, koma chonsecho malemba akunena pa buku la Mateyu chapter 28 verse yake ya 26 kambo mwepo udika tate tioneni. Mateyu 28 verse yake ya 26 baba akuti bwanji pamenepo. Mateyu chapter 20 Matthew chapter 26 Matthew 26 verse yake ya verse yake 27 ndi 28. Ndipo pamene anatenga chikho anayamika napatsa iwo nanena, mumwere ichi inu nonse, pakuti ichi ndi mwazi wanga wapangano wothiridwa chifukwa cha anthu ambiri kuchotsa machimo. Amen. Mulungu sanayike pemphero ngati chida chochotsera machimo athu, koma anayika mwazi wa Yesu Khristu. Zikanakhala kuti pemphero lathu ndiye chida, panalibenso chifukwa kuti Yesu adzachita kukhetsa mwazi. Amen. Ndiye chigawo chakumasanachi timva mwa tsatanetsatane mmene mwazi wa Yesu Khristu unagwirira ntchito, chifukwa pemphero lathu silingatipulumutse. Komano pamene tamvetsetsa bwinobwino za mmene Yesu Khristu anakhetsera mwazi wake nkutiyeretsa, ngati ngamvetsetse dziwani kuti kulowa moyo osatha kapena kukhala munthu wolungama ndi chinthu chotheka, chifukwa mwazi wa Yesu Khristu sudalephere, udapambana, udagonjetsa tchimo. Ngati ife tikunenabe kuti ndife anthu ochimwa, ndiye kuti sitidakumane ndi mwazi wa Yesu Khristu. Koma mwazi umene Yesu anawukhetsa, mwazi umenewu akuti unakhetsedwa kuti udzachotse machimo. Ndiye unalephera? Udakanika mwazi? Ndiye vuto ndi ndani? Mwazi kapena ife kusamvetsetsa? Ndeno kudzera Bible seminar Mulungu afuna kuti ifeyo tilingalireponso mozama za chipulumutso chathu. Haleluya. Tithokoze chifukwa cha kukhala pansi, kudzichepetsa kwanu, kumvetsera bwinobwino. Titseke maso tipemphere. Atate athu akumwamba, tikuyamikani chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali imene munatipatsa kukaonanso mawu anu. Mwatipatsa nthawi imeneyi kuti tilingalirenso za mawu
amene munawayika m'Bible. Ambuye kudziranso m'Bible semina imene tikukhulupirira kuti muyankhulana ndi mitima yathu ndipo musintha mitima yathu. Ambuye tikasiya zonse manja mwanu pamene tikupitiriza tikukhulupirira kuti Ambuye inu mukwaniritsa chifuniro chanu chimene mwatitanira malo ano. Tikasiya zonse manja mwanu mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Tithokoze kwambiri abusa amene ndi abusa Fredi Nkhwazi kulalikira pa nkhani ya chipulumutso. Ndizoonadi chipulumutso sikuti tingachipange ndife yayi. Ndi choncho eti? Yes, akuti bunda uja anali wamkulu zedi koma pano